Pasian kiangah i sapna teng tung thei nang thupha a om. Lungnopna tampi i tang a, thuak lo dingpi i thuak hi. Na khempeuhte Pasian kiangah tung in i ko loh hang hi. Ze-et bawlsiat ahi zongin lungkhamna khat peuh om maw? Cing mah ciang lungkia ngei lo in Topa kiangah ko in aw. Ka teng thuakpih nuam Jesu bang lawmman dang mu zo ding maw? Jesu'n thei khin i sap bangbang amah kiangah ko in aw. Lungkhamna van gik bang lel in zawngkhal in na thanem maw? Manpha hunpha i belh dingin amah kiang thungen in aw. Mi hong simmawh hong muat ciangin Jesu kiang i pai ding hi. A ang sung hong pom hong dam in nopna hong pia ding. Lungkhamna van gik, lungkhamna van gik bang lel in zawngkhal in na thanem maw? Manpha hunpha i belh dingin amah kiang thungen in aw. Mi hong simmawh hong muat ciangin Jesu kiang i pai ding hi. A ang sung hong pom hong dam in lungnopna hong pia ding hi. Tuni ta i lamet het lo ahi, Pa Pau Len i sanggampa Topa hong nusiatnate hangin ah pawlpi mite zong amaute tawh a kibang mah, a kidah mahmah a, pawlpi mite in tuni tak ahi thei bangbang pawlpi min tawh hehnek tutpihnate kinei ding ahih man ah, hih hehnep, pawlpi min tawh hehnep tutpihnate sungah ei i muh i kamte kicing lo ding hi ta se mah le, hehnep siampa Kha Siangtho mahmah in hih innkuan bangkuahte i hong Lamka om meltheihte khempeuh tungah hehnem siampa Kha Siangtho mah in hong hehnem ngiat nadingin ah, hih a lamdang ta in Kha Siangtho in hong hehnem ngiat ta hen maw. Hi na tuni tak i hun pai dan ding themkhat hong ngen pah ning na. Denteh keimah Topa kammal simna khat hong nei ning, tuate kipat nading thungetna keimah mah hong nei ning. Tua ciang innteekte tung pan a thungenna maw, thungenna a ban a ban ah amaute i a ngen nop bangbang a ngen innteekte thungenna hun paisah ni. Tua khit ciang innteekte a ding thungetsah siapa mah a om vet ni, siapa mah in i vehpi na ding in ah dinsa na, eite zong i phawkpih omna bangbang i lungsim tawng tawh thungetna eite mah bang ning na, a ngingkhia na, eite a ngingkhia mah ngen ning na, a tawpna siapa in khupsah ni maw. Ciang tua khit teh siapa i hanthotna te paisah ni. Tua teh i hun zawhna pen Pa Kap Tawng in hun zawh thungetna hong neisah le cih dan ah i hunte paito leng ci-in ah ngel hang maw. Topa kammal khat hong sim ning ei. Johan a lian 11 a neu 25na bang na ci hiam cih leh, Topa Jesu in, keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong umte in a sih hangin a thokik ding hi, ci maw. Topa kammal, Topa mah lamdang ta in thupha pia ngiat ta hen maw. Ap thungetna nei ni. Mong nei lo itna tawh hong it ahi zongin Topa, Topa nangmah na kammalte, Topa, van le lei a mangthang zong ka kammal mangthang lo ding hi na cihnate, Topa, tu hun tu laitak in Topa hih Pa Pau Len sanggampa tungah Topa nangmah nang na tangtungsah a, aw Topa, kote leitung mite ka hi uh le pen Topa, kote in, aw Topa, ka mang zong ka mat nai lo hi. Aw Topa, ka ngel ngam nai lo, ka phal lo, ka phal nai lo hi ta se mah le, aw Topa, nangmah i ngelna thute Topa, hih na kammalte a tangtungnate Topa, hih ka sanggampa tungah Topa nangmah nang tangtungsaknate manin, aw Topa, hih hehna, kahna, khuangaihnate khempeuhte Topa nangmah in hehnem siampa Kha Siangtho mahmah in a heh a kap a khuangai mi khempeuh tungah Topa hehnem siampa Kha Siangtho mahmah in hong hehnem ngiat ta in. Tun tu laitak in zong Topa hih pawlpi min tawh, aw Topa, hehnem kitutpihna, biakpiakna ka bawlnate ah zongah Topa, Kha Siangtho mahmah in Topa nangmah in hong kithuahpih ngiat in ci-in, hih hun khempeuhte kuamah nang min suang loin ka Topa Jesu Khazih min suang thu ngen sangin Topa ka Pasian aw. Innteekte hun hisah pah ni maw. A ban a ban ah innteekte thungenna ni. Masa pen, Kei hi ka hi le ka min i hetsa bang Pau Lin, Pau Lin ka hi a, ka pa min hi ahih leh Kai Khualal, ka nu min Kima ahi. Ka nu tawh ka pa hin cha le nau 10 ei na hi uh a, 10te cu numei nih pasal giat ka hi uh a, a lian pen a pan a i sim leh kei hi a ngana ka hi a, ka cunga numei nih le pasal nih a um a, ka nuai ah pasal ngawn a om kit a. Ahih leh tua ka nu tawh ka pa le um ta lo ahi uh a, 2004 ah ka nu a bei a, 2012 ah ka pa. Hi cun 13 lak vel ah kei upa pen a lian pen pasal hin, a banah numei, a ban khit ah numei nih kizom in pasal nih kizom khit. Keu pen hi kha lamah zong hat lo, mi cau mahmah, mi tasam mahmah te inn sung kei. Ka ute sihdan pen zong dim neih huai mahmah. Ka u a lian pen pa, a lian pen pa hi a lung kimu lo, a mang hi mai. Mang in tin kihawl, kihawl, kihawl in tin kimu lo, a kum khit. Inn a pat a pawt ni a kum khit a, kum khat a cinna u le behte, u le vengte, pawlpipite, pawlpipi zamat ama a beih, upa cawn dan in ama a dingah a tawp ni sin mai ding cin a than coffin, empty coffin pen ka vui uh a. Tuni a kipat cun amah min le pawlpi a panin kilamang ta, society ah u le veng a kirecord-na amah min kohkoh kilamang ta, kingai mai ta. A ti le kihe ta hi, tua hi le a kingai mai ta. Hih cu thu khat hi. Tua ka nau, tua Sat Lun pen hi, amah le mi thahat mahmah, mi thagol mahmah, sep thei hau mahmah. U le veng a dingah le mi poimawh mahmah hi. Ama na sep lo cu sep lo hi mai. Hi dan khat hi hin. A le a dam loh lam le ken le kihe lo. Date 14 ni khan phone in bawl uh a, hospital ah admit kibawl hi ci uh a. Admit kibawl pen cu a natna a bangna te haw, doctor te haw check up a bawl uh a, result le kihe ziang thei lo. A le amah pen in hi le, hospital a cihna pen cu cia masanga cu amah a sung pai in lungsiatna nei in maw. A le inn a kha damdawi docang, pharmacy a kilan dih dandan kici le phacuam dik lo, amah kha mi a kha zoi thei in. A pet a kha emergency a hospital a pui hung dam ding ka ti uh a. Thu ngetna tawh awlawl a na kithei, u le pu mah bangmah le kigen lo. A le Sunday ni khan phone a hong, 1 PM vel a hong phone a hong, a bei tai a hong ci uh. En le gen dik hi lo, tawl thei la um lo. A bang le inn sungah ka lut a, inn sungah ka um le um nuam lo, inn pua ka um le um nuam lo. Inn sungah ka lut a, inn pua lamah ka pawt kit a, a sungah ka lut a, ka innkuante tawh le um khawm nuam lo. Le a bang le mawtaw sungah khut ka kikam khum a ka um a, gen dih la um ta lo. Hiti cun tua ka nau pen hi, ka it mahmah mai a. Kei US ka hung ding a hin, amah hin le airport san hung zui a. Hiti cun kei unau sung kiho to in, hiti cun phone a hin ka kiho sak uh a. Ai le, kal masa, kha masa kha inn ah hiti, hiti hin na na sem in, hiti, hiti hin bawl in ka tihte haw. Thil khat a bawl lo um in tin, pau diakin maw, aw sang tawh ka hi. Bang cia hih cia hih na bawl lo ahi, bang na bawl ahi, na felpui ka tia ka awi maw a, amah le kisuang ta in cin, nervous mahmah in cin, amah deng phone kit ding ngam ta lo. A le tua a dam loh masang a i khat vei ka phone kit. Hih ci cun amah le lungmuang in om kik a, lungdam awdam in ka kiho kik. A le tua ka ngaihtuah le ka nau hi, ka phuk ngat dan keu inn sung ahi, tua pu le veng keu pu Kawlgam tawh bang ahi a, tua gal la tua hat a hat in nek le chak sum le pai a hi le deih bang tawh hi thei ta lo. Sum hawlte in le hawl nading om ta lo. Lo nasemte le sep nading om ta lo. Keu khua pen i hih leh, keu khua kipan 5 km, 5 kilometer vel ah hi Meiteite a um. A le a kikal a security force ten guard ei bawl uh hi a. Hih ti cun ka khuasa uh a, a dam lohna hen le hih ti bangin hospital ah admission a hong hih phatin, amau le nek ding chak ding muh le haksat a, ka neih bangbang un ei lam sum 600 dollar ka thak uh a, 40,000 inn lam a cing a. A le zia cun private hospital ah a kizenna uh in, a mang zo kit uh a. Hong dam ding ei tam ti le hong dam zo ta loin a um a. A le hita cu bang lawh ding him i tia lung i gel lai a, ai lo le, dana, dena ka gen ka cih bangin inn sunga le ki-um nuam lo, inn pua le ki-um nuam lo, i lungkhamna, i haksatna, i vaktutna ding le kihe ziang lo. Hita cu ki-um lai-in, a le hiti hin, nitakin, upate le siapa hungin ka lungsim, ka ngaihtuahna, ka lungsim nuam mahmah in, ka pukgik, ka ngaihsutna, a kipaih mang bangin lungmuanna ken le amau haw mel ka muh leh ka tha hong muang a. Hi cun, mihim a kihi in haksatna, nopna tampi a kituaktoh zing lai-in, zi pawlpi mite hi, ko innsung, banga, pawlpi na a kipe, pawlpi nasepna, pawlpi le kin le donga tai zo lo, pang zo lote kihi le zong, pawlpi mite, hehpihna ka dot seng lo uh, keu can dinga thupi mahmah, pawlpi mite a pan dong ka hih manun, lungdam om ka sa a, ka kipak mahmah a. Hi cun, ko inn sunga zong kin le dong a him, haksatna him, nopna him, dahna him om le, en zong, a thing taka gen a, siapa a kina kina va kawl ding zong ei zong kinervous in kiho maimai ngam lo. Ai a, siapa ama hehpihna lianpi nei in ko a di zong hong ngaihsuh in ka gel sanga thupi zaw in siapa zong a hong gel, hong phawk mahmah, hong gel khawk mahmah ahi, ka theih ciangin kei zong lungmuang kisa mahmah in, hia lawm le gualte, ai lo le, upate, kuamah peuh tungah lungdam om ka sa. Hiti hin, zan hi ka naupa pen a vui uh a. Tua pen kei, tua keu laka a lian pen kei ka hi a, kei nuai-a pa pen ai le newly pastor ordain hin Seventh Day Adventist ah. Amah pen Seventh Day Adventist in pawlpi khat enkol dingin district sawm, Manipur ah district sawm khat ah koih in, khat pa hi le Mizoram ah a galtai cih ditan. A le tua umpa ka nau Sat Lun pen inn a umte lakah a lian pen in pasal thum inn a um in, thum lakah a lian pen amah ahin. A le tua ka naupa, pastor pa pen le inn lam cih thei lo, tu cana cih thei nai lo, lampi hoih lo, thu khat hi leh amau umna Nagate area hin, Nagate in blockade a bawl laitak uh hin motor pai thei lo in, amah zong inn zun thei lo. Khatpa a neupa hi leh Mizoram a pan aman zong a thu zakzak in inn lam hung delh in, ahi hang Mizoram le Lamka kikal landslide ziaka lampi sia kit in, amah zong tua lampi a um inn tung thei nai lo hin, ka dinmun uh tu le tu a ka dinmun uh hita bang phet hin. Inn a umte zong a neu lam ngawn hi leh lungliangvai mahmah. Ahi hang pawlpi mite, inn lama pawlpi mite hehpihna tawh amau zong thi a na vui thei un, inn ah khat le khat a na ki-uap thei ahih manin, ei Pathian hinghote pen hampha kikisa mahmah in, kol le vaite ahi lo leh mangkang mangvomte i cihte sangin ei vang mizawng i hih man, mizawng kihi lele hampha kisa a, a ziak pen bang ziak hiam cih leh Pathian hinghote kihi in, amau zong Pathian hinghote hi leh zong amau culture, amau social mi beek lo hin maw, amau private life, private family, a inn kiangpa sih le dam zong amau phawk lo hi un. Ahi hang eite Pasian hinghote, ei mite pen i custom le i culture pen tawh kunkhawmte hi un. Innsakpa, innthangpa, i sanggampa, i sanggamnu, a gim theih a liangvaihnate ah eite kidelhkhawmte hi un. Kipak um ka sa mahmah a, mihing i hih ziakin haksatna, nopna, dahna a kituaktohte hi a pet a pet in a kihethiam pawh a. Hi lele, Pathian hehpihna tawh eite a hat lote hong hatsak ding, a theithiam lote hong theihsiamsak ding, upate hiam, siate hiam, lawm le gualte hiam tampi kei zong nei ka hih manin lungdam um ka sa a. Ka nau Sat Lun a beih pen hi. Ken zong a thu ka zakin dena ka gen bang, inn sunga ka lut leh inn pualamah um nuam, inn pualamah ka um leh inn sunga um nuam, um didan thei loin ka tate kawmah zong um nuam lo. A ning thipah um hithiat ka ut mai. A bang le motor sungah lutin kot kikam khumin hitin kingai-in ka um a. Ka ngaihtuahna khatah, Bible ah Lai Siangtho 14, John 14, a lian 14, a neu 3-na kigelh bangin, note a ding mun siam a cih ding ka hi in, ka siam zawh tiang le no hong pui ding ka hi, cih kigelh Lai Siangtho ka lungthim ah hong langin, a le hia ka lungthim ah hong kilat danin, ka naupa, ka sanggampa Sat Lun zong Amah ading zong Jesu Khrist in amah ading hih mun siam zo ta ahih manin, a mun siam zo pen luh dingah amah hi hong pui zaw hi ta ding ci-in ka ngaihsutna omin lungmuanna khat ka nei in, Topa thupha hen la. Tun gen ding dang le ka he dik puan. Pawlpi mite hih banga ko innsung, ka zite, ka tate, ka sanggamte tanpha hong hehpih, hong ngaikhawk, hong phawk, upate, siapa le pawlpi mite khempeuh cungah lungdam thu kong ko uh hi. Hih can hi ta hen. Kipak. Hoih nang na gen dia. Ai ve. Tuni in maw, a nusiat a zi le a tanu ahi zongin ah, ciang a diakdiakin ah, ya Pa Pau Lente innkuan tung henepna bucing Topa nong piak ngen i vekpi in ah thu ngen khawm ni. Pa Pasian, tuni ta a diakdiakin ah, Pa Pau Lente in ah, aw Pa Pasian, a nusiat a zi, a tanu le a sanggamte hi zongin, aw Pa Pasian, Pa Lian i innkuanpihte khempeuh a ding thu kong ngetsak uh hi. Topa Pasian, Pu Sat Lun ahih leh Pa Pasian, a nuntakna kha nangman laksak hi cin ah, aw Pa Pasian, luanghawm tungtangah sep ding bawl dingte lungkimhuai takin ah Topa nangman nong zawhpih manin lungdam kong ko uh hi. Aw Pa Pasian, a nusiat a zi le a tanu a ding thu kong ngetsak uh hi. Topa, hehnepna, heh bucing amaute tungah tungsak in ah, aw Pa Pasian, mailam nuntak zia ding Pa om loh nungsangah, Pa Pasian, nangmah inntekpi pang hi-in, Pa Pasian, amau zingvai nitak vate Topa nangman nong gelpih ngiat ding le hehnepna bucing amaute tungah nong tunsak ngiat ding thu kong ngen uh hi. Tulaitakin ah Pa Pau Lente innkuan i, aw Pa Pasian, a thuak gimna, khakham veina, dahna kahna khituite Topa nangman nong nulsak in ah, Kha Siangtho nangma kiang pan hong pai hehnepna bucing nong tunsak ding thu kong ngen uh hi. Aw Pa Pasian, nangma kammal om mah bangin thu um lo mite dah bangin ah dah lolo in, a piang thu, a tuahkhak thute hangin ah Topa Pasian, khakham veina, beidonnate om lo in ah, Pa Pasian, nangma kiang pan hong pai thathakte a ngah ngiat nadingin ah tuni in ah ko teng in ah thu kong ngetsak uh hi. Aizawl pan a ciah ding sanggampa hi zongin ah, Nagaland panin ah a ciah ding sanggampa hi zongin, Pa Pasian, amaute zong thupha hong piaksak in ah, lamkal ah haksatna tuamtuam, lam kikhaknate hi zongin Topa nangman honsak in ah, aw Pa Pasian, Pu Sat Lun i hong nusiatna hangin a dahkap a nusiat a innkuanpihte, u le naute, khua le tuite, pawlpi mite tungah Topa Pasian, hehnepna bucing nangman tungsak ngiat ta in. Tuni in Topa Pasian, ZCC Columbus pawlpi in ah nangma min tawh ka tutpihna uh, Pa Pasian, nangman a bucing hehnepna a suah ngiat nadingin ah Topa, mihing lam pana ka piak theih loh uh, mihing lam pana ka sep theih loh uh, Kha Siangtho nangma nasepna lian amau innsung bangkuah tungsak ta in. Pu Sat Lun nusiatna hangin ah Topa Pasian, nangmah tawh kinai zaw nuntakna, nangmah upna muanna sungah zung thuk khak zawk semsemna le Pa Pasian, nangma kiang panin ah Kha Siangtho thathakte nong ngahsak ngiat ding, Hih thu teng khempeuh Jesu Khazih min khat bek suangin thu kong ngetsak uh hi, sangin Pa Pasian aw. Amen. Biakpiak tawh kik ni. Kha le tuni takin ah, Pu Sat Lun Gangte mah tawh, ei lamte i zat danin ah, nusiatna hangin ah, a dakap, Pa Pau Lente innkuan, Henem tutpih thapia ding hong pai pawlpi mite khempeuh le online pana hong tutpih hong en a kuamah peuhmah tungah Topa in a thakthak thakin ah thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho in ah ci mah bangin ah, mipilte dahna lakah om tual a ci mah bang tuni in ah Pasian kammal i deihna tawh eite, thupha bawl i hihna thakin ah gen masa nuam hang. Inntekpa i a deih Lai Siangtho tang le a dang tang khat tuni tak ah i lungngaih khop ding hong teel ing. Johan a lian 14 a neu 3na. Kei va pai-in note om nading mun ka va bawlkholh khit ciangin, keima omna munah note na hong om theih nadingun note a hong la dingin ka hong pai kik ding hi. Amen. Topa Jesu in ah nungzuite kiangah a kam vaikhakna ahi hi. A sih ma zong a kimat ma hi in ah, hih kam vaikhakna thu tuni in ah i lungngaih khop dingah Pu Sat Lun kum 40 i cih pen thanghat mahmah lai, mah tawh thahat mahmah lai. Nek le dawn zong hatsan mahmah dingin ah, nasep zong kuamah kihta nai lo, kihta nai het lo dingin ah, lungsim zong hat dinga, tha zong hat dinga, leitung nopsak mahmah lai hi hi ci-in ah gen nuam ing. Leitungah mi gualzo, mi lawhcing, mi nuamsa i cihte, mi hau i cihte, ahih kei leh pilna lamah ahi ciang khat, a lungkim khop khat a tung i cihte pen kum 35, 40 kim, ahih kei leh 50 kim cih dan hi pian in ah, a tomin ci leng, khan hatsan laitak, lungsim pumpi hatsan laitak hi. Tua bang laitakin ah a nuntakna bei cih pen i lungsim hong sukha phadiak hi. Ahih leh kum 40 a leitung ah sihna tuak hong sihsan cih mawk pen tuni in ah lungngai khawm lehang kiza nuam khol lo hi, mihing lam pan maw. Putek kum 80, kum 90 khawng, ahih kei leh pitek 80, 90 khawng, kum 100 bang si kici leh, aw, zong ahi ding mah hi tai kici thei in ah, i lungsim tua zahta in ah hong sukha nawn lo tak kibang in ah, ahi zongin ahi 40 khang mahmah laitak cih pen hong sukha phadiak hi. Ahih leh tua leh tun ei a tamzaw zong 40, 50 kim i tam phadiak dih ci leh, Pasian in damna hong pia, lungdam ko. 40, 50 kim i nuntakna Pasian hong laksak thei lua. Ei Topa'n damna hong pia lai. Tua laitakin ah tuni a i phawk ding, i lungngaih khop dinga ka gen nop masakin, i nuntakna Pasian hong hawisak lai. Khatna, nihna ah, tua hi leh a beisa i nuntakna sungah sih theih nading munah, mah tawh, Pasian in hong sisak nai lo a, i nuntakna hong honkhia lai cih pen kimkhatte a dingin ah khatvei tuak kha ding hi. Kimkhatte nihvei, thumvei, livei, ngavei, natna satna hang, liamna baina, accident ahi zongin ah, ahih kei leh zato ahi zongin, ahih kei leh khualzin gamvakna pan ahi zongin ah, aw, hih mun sanah ka tuahkhak thu, hih bangah ka natna pen a taktak sih theih nading natna hi napi in, hih bangah ka tuahsiatna in ah sih theih nading tuahsiatna hi napi in, kei Pasian ka nuntakna hong la lo a, tuni ciang dong damsak lai. A beisa i nuntakna lungngai lehang, lungngai lehang, i genkhop ding hon khat om kha ding. Ahi hang tuate sungah Topa'n eite hong kemin, hong honkhia in, damna hong pia lai in ah, tua sungah i lungngaih khop dingin Pasian in nang le kei deihna khat nei lai. Nuntak khuasatna hong kawm lai takin i phawk ding kong zawn nuam hi. Inn lamah i neu lai i sangkahpihte en lehang, tan lang pan, tan khat pan, tan nih pan, mulah tan, a ledan, a thettan, i kahzawhna tantan ci mai ni. Ahih kei inn lamah i kikholhpih lawm i gualte en lehang, hong sisan tam mahmah ta hi. Sisan tam mahmah ta hi. Ahi hang Pasian ei i nuntakna la nai lo cihte deihna nei hi cihte a thakin phawk dingah kong zawn nuam hi. Te naute, khang lai-in zong Pasian nuntakna laksak thei lua hi. Sanggampa Sat Lun a beisa kal August 14 ni a sung pai in ah, a tenna khua a zato a kilak in ah, ngaihsun pak lehang natna ngil nei lo. Natna ngil nei lo. Sihna ding cianga natna hi kei le kilawm hi. Tua in ah, Pa Len in hong gen khin mah tawh, aman zong tua bang ding peuhmah a zong ngaihsun. Hi nipi ni tak ciangin ah phone call pai kik in ah, aw, Sat Lun in nusia hi cih hi mawk ahih ciang, a cih nading thei lo. Cih nading thei lo, lamdang sa. Zong pau zo lo, inn sungah zong om thei lo, inn pua zong om thei lo, khatvei lo mawtaw sungah lut in, mawtaw sungah na sa mah. Tuni in ah mihingte lam pan bangmah i kipiak theih, kihuh theih om kei. Pa Pasian hehnepna bucing, Pa Pau Lente innsung bangkuah tu le tawntungin hong cing, hong tung ta hen. Tua le ute naute, leitung i cih pen siatna tawh kidem hi. Siatna tawh kidem hi. Tua le tua siatna sungah sihna i cih zong siatna hi. Sihna deih kuamah om het lo ding. Hoih hi a cih kiom lo. Tua le tua siatna in tua tak ciang pen hong nusia vingveng. Siatna khit tak ciangin ah, siatna in ah hong don nawn lo. Tua ciang sihna mangpi pan a nasep zo in ah hong nusia vingveng. Leitung a i tuahkhakna siatna tuamtuam, tabawa bina, natural disaster a kipan haksatna tuamtuam, innkuan sungah i tuahkhak haksatna, veng le pam ah i tuahkhak haksatna, nasepna i tuahkhak haksatna, siatna vive hi. Pau zo lo, an ne zo lo, kap ngekngek, khitui naptui tawh luang, luang ngekngek. Inn lamah haksatna, ei USA i tuahkhak haksatna, siatna vive hi. Tua siatna in ah bang ciang hiam khat hong nawngkaisak mahmah hi. Bang ciang hiam khat hong zo mahmah hi. Tua tak ciangin ah hong nak zaw mahmah hi, pen zaw dikdek hi a. Tha bang zaw dikdek hi. A diakdiakin ah America i tun tak ciangah inn lamah i neih khol loh allergy cih dan kek khat mah in ah, inn lamah i neih khol loh America gam nuamah i tun tak ciang bang hiam cih leh lungkiatna hi mawk e. Si nuam mai. Hai ngawp nuam mai. Hi ci om cip nuam mai. Ei Asia panin ah gam thupi pen Japan hi. Leitung a dingin ah America zom kici lian. Ahi hang Japan pen leitungah amau le amau a kithat a tam pen. Gam neu ahi hang tam pen. Nuam mahmah, gam khangto mahmah. Sipuai lamah America zom hi. Ahi hang lungkia. Bang hanga lungkia ngawp hi? Bang hanga nuntakna zong ki-it zo nawn lo tam? Siatna in zo. Tua mah leitung pen siatna, siatna, siatna. Dawimangpa'n pen ama nasep zo mahmah hi. A diakdiak hun nunungah i om laitakin ah siatna pen ngat semsem ding, itna kiam semsem ding, haksatna siatna khang semsem ding. Lai Siangtho hong genna hi. Te naute, tua leh siatna thu tawmcik khat zom lai ding. I luzang pan en suk dih ni. I mit in siatna vive. I bil, i nak, i kam, gupha penpen. I kam pana siatna gupha penpen. Mihingte pen siatna tawh kilem hi. Siatna tentan cih om lo hi, ahi hangah automatic a pai ziahziah. Leitungah i zon tangtang a kul bang hiam cih pilna zon kul hi. I hauh nop le zong hanciam kul zon kul hi. I minthan nop le zong hanciam zek mah kul hi. Mi kim in kinei lo ve, pilna, minthanna, hauhna, mi kim a dingin a haksa mahmah hi. Ahi zongin mi kim in i neih pen bang hiam cih leh, khatna, ei thu bek thu sa. Ei thu bek thu sa. Hong kimang ding leh ei thu bek a na khempeuh paisak. Hong kimang zo lo ding, thu nei zo lo, mina kikhiamkhiam. Innkuan sungah zong, nupa kal ah zong, koikoi ah. Nihna, a duhop huaihamna. A duhop lo kuamah om peuhmah lo. America i pai zong i duhop man ahi ve. Ahi a leh, inn lamah nek tawm zong a, khutdawng en a vak sam lo. Gam khatna panin ah gam nihna haksatna bangteng tuak ding, gam thumna i tun tak ciangin ah, koici nuntak ding, i tate a ding, ahih kei leh ei mahmah a ding cih deihtaka kan, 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 kan in ah, hoih pen vak hi ci-a hanciam lampi zongin a kitung. Pawlkhat in sumzian nei om a, pawlkhat in sumzian nei lo, inn le lo zuak phial, pong phial, sum deih tawi zongin a tua paitohna in ah, huaihamna. Kei bang Korea pan America ka pai ding ciangin, kha khat in dollar 1000 ka san nak leh ka kha nga ding lungkim ning ei hi, ci-a kam dimdim a pau. Kum khat khit ciangin ka pau kidok kik leh, kidok kik thei leh dok kik. Huaiham to. Mawtaw zong kideih toto maw, a nuam kideih toto. Inn zong inn i sap sangin ah, inn hi lim leh ei kupa hi leh pen, i bill piak pen amah bangci dia, a mot beh hi lo ding ah, a kholkhol hi ding ci-in, ahi hang i lei taktak ciangin a hoih mah kideih to, kihuaiham to. Tun ei sungah om nai kei ve hang, a sawt lo ah inn nih inn thum kideih toto, tua i huaihamna. Nai tha 15 i leh pha zaw ve ci-in, tun 20 bang kideih. Pasian thupha tawh 20 val a ngah hun khat om ta hi. Tua 20 val a ngahte in ah a uti om lo. Bangci nuntak mawk le, kihuaiham toto. Khat in ah pongman in sem lehang Pasian thupha tawh i bill kipia zo, kinungta zo napi in. Maryland khawng pan, Chicago khawng pan, California, New York lam khawng pan hong paite pen, no Columbus te pen nuam sa mahmah ve, tu khat in deih taka na sem in ah. Na bil uh cing le hampha tak uh ci. Ko khat i nasep tawh inn kisap zo lo, inn lei ding cih thadah. Nih bang thum bang na ka sep kei uh inn kisap zo lo. Topa i san. Ahi hang ka gen nop thu in, kihuaiham toto, kihuaiham toto mi. Sang i kah ciang zong tua dan mah hi. Sum zong tua dan mah kihuaiham. Khatna, mihingte siatna tawh kidimna khatna, ei, tu ei cih bek kici, kici tentan. Hiam zel, kahto zel. Nihna, kihuaiham toto. Thumna bang, mihingte pen kihihsakna, kihihsak. Kawlte in ah မရှိသောမာန. Kihihsak nading siamna, pilna, kivakna a nei lote nangawn pen ne vet ding hi lo. Mi kuamah thusim vet lo lai. Mi kuamah lau vet lo lai. Kong lel zenzen hang bel kihta keng a ci ding. Nang vaksa kei om keng, ci keng keng lel. Mi khempeuh pen kihihsak kinei. A lina, mi khempeuh pen bang ci hiam cih leh kiheh baih ahi. A heh thei lo khawng i om le bel tua bel mi pongman nawn lo hi. Mi khempeuh kiheh baih hi. Tuate pen bang hiam cih leh siatna vive. Siatna vive hi. Leitunga i om sunga bang ahi a, i leikiat hi maw? I leikiat. Pawlkhat ten a mawkmawk kei, ei heh thei lo kei lungduai, ci-in. Ahi hang bang ci hiam cih leh thu kikumkum, thu kikumkum le sawtna ciang heh ve. Taten thu mang kei le heh. Naseppihte tawh i kizop dan lem kei le kiheh ve. Tawntung kawmah kilungduai zo lo. Tuate pen bang hiam cih leh again, leikiat hi. Siatna. Leitungah siatna, leitungah siatna bekbek tawh kidim in ah mihingte pen om hi hang cih tua gen nuam hi hang. Tua siatnate pen bang hiam cih leh mawhna hi. Mawhna hi a gah. Adam le Eve pana hong pai leitung mi khempeuhte i leikiat, i sisan pana a hong po khia, a hong gah khia mawhna. Tena gen mah bangin pilna hi leh zon kul a, hanciam kul a, sum le pai zong zon kul a, minthanna zong hanciam zek kul a, ahi zong dena i cih lite pen a lulua siatna tawh a hong po khawm, a hong gah khawm leitunga i gamluah hi zen hi. Tua hi leh Lai Siangtho sungah a gen mah bangin mi khempeuh mawh uh a, mi khempeuh tua tawh kidimin Pasian mai-ah kuamah a hoih kuamah om lo hi. Lai Siangtho gen mah mawhna thaman in ah sihna hi. Kuamah kuamah kihoih zo lo. Tua ahih manin i thaman in ah bang hi a, sih ding. Leitungah ei i hoihna peuhmah tawh Pasian mai a mu zo kuamah om lo hi. Pasian a zong kuamah zong om lo hi. Leitungah kuamah a diktat zo kuamah om lo. Lai Siangtho in a gen. Kawlte in ah ကုသိုလ်တပည့် ငရဲတပည့်သာ ci. Thupha khat bawl ding, a hoih khat, gamtat hoih khat lak zo, sem zo, sep sawm hi ta se mah leng, a sia dena i gen siatna pen tawi khat bang, pia khat bang i hanciam a hi leh, i hoih sawm a hi leh, siatna pen dena i gen teng pen pul ziahziah hi, tawi khat bang ci mawk in leitungah mihingte pen siatna bekbek tawh kidim in ah Pasian mai a mu zo kuamah om lo hi, ci. Jesu leitung a hong vak lai-in ah pasal tawh a mawh numeinu kai in ah Jesu kiangah, hih nu pen pasal tawh a mawh lai-ah takin ah kong lakkhiat uh hi, kong kaihkhiat uh hi. Bang cih ding na hiam a cih ciang, note sungah mawhna nei keng a ci pen in teng masa un a cih ciangah khat khit khat gelh hi. Te naute, tuni in ah i gen nop thu ah leitungah mawhna a nei lo kuamah om lo, kuamah a hoih zo kuamah om lo. Pasian mai-ah kuamah suakta zo kuamah om lo hi hang a, midik peuhmah leitungah om lo i hih manin mawhna thaman, a sihna, tawntung hell meilipi sungah mihingte pen tena i gen siatna i a gah tawh kuamah a peng kuamah om lo i manin ah hell meilipi a tung ding i hih lam tua a masa in ah part 1 ah gen nuam hi. Leitungah biakna pen tuamtuam om in ah a hoih vive hi. Biakna khempeuh in ah bang gen hiam cih leh thu hoih bekbek gen hi, thu hoih bekbek lamlak hi. Biakna khempeuh phial mah in zong na lamdang bawl in ah, ahi zongin tua a level nihna na lamdang bawl theihna pen i ciangtan ta hi. A man Pasian min tawh na lamdang bawlna tua panin ah hong tamzaw, hong lawhcingzaw, hong sangzaw hi. Biakna dang tuamtuamte in a masa pen a vekpi a hih thei ve. Na tua cih leh tua ci ding, tua ci ken. Leitungah na hauh nop leh nu le pa zahtak ding, sia siamahte makaite zahtak ding, thupha bawl ding, mi hehpih ding, gamtat hoih ding, na lungsim duaisak ding, na lungsim nemsak ding, a hoih bekbek kihilh. Biakna khempeuh, Khristian zong tua dan mah. A nihna, na lamdang bawl leuleu. Biakna dangten, upna dangten na lamdang bawl thei hi. Ahi zongin ah a nungta Pasian a bia Jesu min tawh na lamdang bawlna pen biakna dangten ah bang tua zah in ah bawl thei lo. Bawl thei lo hi lo maw? Bawl thei lo, aisan thei, na lamdang zong bawl thei. Na tuamtuam a lamdang, na lamdang cih ciang tabawa hi, tabawa taya lawnsan ci ni mah, leitung paizia dan a pai lo na khat peuhpeuh bawl thei. Ahi zong a thumna ah tuate khempeuh sangin a sangzaw, a lianzaw hi. Jesu in aman sihna zo hi mawk hi. Amen. Jesu in a sihna zo. Tua biakna dangte khempeuh in a sihna tuak. Bang hang sihna tuak? Siatna tawh kidim hi cianga Pa Pasian kiangah vantung gamah kuamah a tung dinga kilawm lo, kuamah a tung dinga hoih zo lo. Tena i gen siatna, training kah kul lo, sin kul lo, kihihsakna, duhop huaihamna, kiletsakna, anto, hehna a kipan ei thu bek thusakna, tuate pen khempeuh siatna, mawhna i a gah ahih manin Pasian kiangah vantung gamah mawhna themkhat zong lut thei lo ahih manin thu hoih a gengen uh hang kuamah siatna i thaman, mawhna thaman tawh kipelh thei lo. Na lamdang a bawl thei phial uh zongin ah mawhna thaman tawntung sihna tawh kipelh thei lo. Tua hileh eite hong hon zo ding, tua siatna i mawhna i thaman tawntung sihna pan hong hon zo ding pen mihingte sung pana kuamah hi thei lo. Tua ahih manin Pa Pasian in a Tapa neihsun Jesu hih leitungah hong paisak in ah, tua Jesu a um mi khempeuhte in ah nuntak tawntungna ngah ding. Amen. Tua Jesu a um mite khempeuh a siangin nungta tawntung ding. Amen. Tua Jesu in ah kei note om nading bawlkhol ding ka pai ding a, ka paikhol ding a, kei omna ah note na om theih nading a la ding in ah kong pai kik ding hi. Amen. Tua ahih manin mihing tha tawh, mihing hanciamna tawh, mihing hoihna tawh vantung gam tun nading lampi mahmah a om thei vet lo. Lake of fire, meilipi sungah tun loh a phamawh mihingte. Kua kua. Leitungah biakna hi, religion tuamtuamte in a hoih peuh a gen, na lamdangdang bawl thei. Ahi zongin ah tua den a i gen siatna i cihte pen mihing a piang khempeuhte sung pana a hong pulkhia, a hong gahkhia, a hong pusuakkhia ahih manin kuamah hoih zo om lo. Nidangin ah a tahan a Sia Zo in a gen ngei khat pen, tepteh bil khat, pite khat in bang ci hiam cih leh, ka tupa pa pen bel thu la mang lo hi mahmah lo. Thu hih le la ngai lo. Nang pen bel na mawhna lian mahmah ding hi. Heh mahmah zai. Tua le khuate bel lo si ve. Pi aw, nang kum mai a pha ni a. Sise caw. Oh, tua le nang na kum 80 dong val le kei sang na mawhna tam zaw ding hi ci. Mah zaw heh suak mahmah sam khat hi. I kum tam semsem, i mawhna bawl tam semsem. Bang hiam cih leh mawhna bawl hun ding pen en kum tam ngah kha zaw mawk hi ciang. Ahihna ciang khat om hi. Hih bang a hampi a i gen tak ciang. Tua ahih manin ah leitungah mihing a i pianna le siatna tawh kidim. Mawhna i gah pen a hun zui in ah gahkhia, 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 gahkhia den ahih manin ah ei hoihna, ei hanciamna, ei i gamtatna pha tawh Pasian mai kuamah mu zo, kuamah om zo hiam? Tua ahih manin mawhna om lohna, siatna om lohna, vantung gam nuam i tun theih nadingin ah mawhna a nei kelkel lo Pasian Tapa Jesu hih leitungah hong pai-in, tua Jesu nang le kei mawhna, nang le kei siatna tang dingin ah Jesu in ah Calvary singlamteh tung sihna hong thuak in ah, tua Jesu i up man bekin, tua Jesu i muan man bekin, tua Jesu sepsate i up man bek tawh eite pen tawntung nuntakna a ngah thei ding hi. Halleluiah. Tua Jesu in ah note om nading a bawlkhol ding kei ka va pai ding a, kei omna note na om theih nadingin ah a la dingin ah kong pai kik ding hi. Tulaitak eite in ah Jesu a hong pai kik ding a ngakte hi. Amen. Amen. Tua manin ah Pu Sat Lun pen, Pu Sat Lun ahih leh amah a ngakte sungah pha nawn lo. Amah a nuntakna Pasian in la khin ta. Ei a ngak laite hi. A ngak laite hi. Tuni in ah hih i ngak laitakin ah i lungngaih khop ding Topa kammal tua tawh thu khup nuam hi hang. Titus a lian 2 a neu 12 pan 13na. Eite in i lamet a lian Pasian le eite hong hun Jesu Khazih a vangliatna hong kilat kik ding hun ngakin i om laitakin, i biakna tawh a kituak lo thute le leitung nate deihna phiatin, lungsim hihi thiatin omin, thutangin hih leitungah Pasian deihna bangin i nuntak nadingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi ci. Amen. Te naute, nuntak tawntungna i ngah nading pen Pasian hehpihna. Pasian hehpihna. Hehpihna hangin ah Jesu Khazih i up manin ah eite hotkhiatna kingah hi. Hotkhiatna ngah mite, mi siangtho, mi siangthote a la kik dingin ah Jesu a hong pai kik ding, a hong kilat kik ding hun ngakin i om laitakin ah koici nuntak ding hiam? I biakna tawh a kituak lo thute ci mawk hi. I biakna tawh kituak lo thute le leitung deihnate deihna phiat in ci ngeu. Lungsim hi hithiat in om in. Haksa mahmah ding thu hi. Khatna, i biakna tawh kituak lo thute paikhia ding. Biakna tawh kituak lo thute paikhia ding. Leitung nate deihnate phiat ding ci lai le. Thumna, lungsim hi hithiat in. Tuni a gen khin a lungsim hi hithiat cih cianga heh thei lo ding cihna hi. Lungduai mahmah ding cihna hi. Leitung nate phiat, deihnate phiat ding ci dena i gen huaihamna, duhhop huaihamnate bangci phiat ding ci leu. I biakna tawh kituak lo thute cihna, tena i gen. Leitung luah ding kuamah om kha ngei ci ci napi hangin ah, mihing a i pianna ei cih bek ci tentante hi a. Hiam zel, a hiang a lulu ah tui bang hileh so zel, kah zel. Hih leitungah tua ciangin ah thutang in ci leuleu. Thutang ding. Thutang ci ciang zaw gen lo ding. Zaw gen lo ding cih pen bang hiam cih leh khem lo ding cihna hi pai. Zaw thu bek gen in kuamah kikhem lo ding cih dan khat om nginge napi in om lo. Nei nginge napi in nei lo. Dam sitset napi in ngap mel kei vong aw ci khemna hi. Aina. Thutang ding ci maw. Hih leitungah Pasian deihna bangin nuntak theih nadingin tua hehpihna thu in ci maw. Tenate pen thuk mahmah hi. Jesu i neih khit ciang Jesu hong pai kik ding ngak in i om laitakin ei gupkhiatsa tate na, tena a mai-ah i simte, thagum hatna tawh hanciamte ta thei. Pawlkhatte leuleu in ah Jesu i neih khit ciangin ah Kha Siangtho i sungah hong tengin, tua Kha Siangtho tawh Pasian hong ciamteh in, Kha Siangtho kimakaihsak in, Kha Siangtho in aman hong sem ding hi ci-in ah, ama lam panin ah hanciamna, thasanna cih sawm het lo leuleu. I mun santakah en lehang, sawltak Paul in ah Titus kiangah a limtakin na na gen hi. Hotkhiatna i ngah khit ciang hehpihna sungah hanciamna zong om hi. Thasan ding zong om hi. Ahi zongin tua i hanciamna, tua i thasannate pen mihing tha tawh lo in ah Pasian i hong hehpihna mah bulphuh a, Pasian hong hehpihna lo in ah kei ahi zo ding hi keng ei ci a, hehpihna mah i kimakaihsak ding sawltak Paul in ah Titus tungah limtaka a na gen ahi. Leitungah siatna sung panin ah i deih loh pen mihingte a dingin ah sihna i tuah laitakin thuak hak mahmah hi. Kipua kekai thei hi. Pua kekai thei hi. Mi hehnem ni, mi thapiak ding i pai laitakin ah thapiak dan zong kisiam hi. Hehnep dan zong kisiam hi. Ahi zongin ei bangkua hong tun tak ciangin ah i pua mahmah hi. I lungkia ngeungau thei in ah, ka maban ding bei taktak hi cih dongin ah ngaihsutna tuamtuam hong lut thei in ah, i nuntakna nangawn kit nawn lo zah dong phial in ah mihingte lungsim om thei. Lauhuai mahmah hi, lauhuai. Tua ahih manin tuni nang le kei in ah gupkhiatna i ngahna, nang le kei in ah midik i tanna, nang le kei in ah Pa kiang tun theih nading thu i ngahna in ah i Topa Jesuh i up manin Pasian hong hehpihna hang bek hi. Pasian hong hehpihna hang bek hi. Tua mah bangin zong hehpihna hangin gupna i ngah khit tak ciangin ah nisim i nuntakna i tuak siatnate, haksatnate i phutkhak laitakin ah i puak kekai khak leh, aw, mawk peuhmah, kei tuni bangin ah damna ka neihna, hih bangin ah nek ding dawn ding ka neih lai, hih bangin ah mawtaw ka neihna, inn le lo sungah a lum a vot nuamtaka ka hih theihna, nasep ka neihna, hih bangin ah Pasian in kei khang lai napi in ah ka nuntakna hong laksak nai lo cih pen Pasian hehpihna hang bek mah hi. Pasian in a deihna khat nei hi ei ci-in ah hehpihna sungah i lut kei le maw, hehpihna sung mah i kingak kei leh mihingte thuak zawh ding thu hi. Mihingte thuak zawh ding thu hi lo. Bang hang, mihingte, mihing a i pianna uh dan a i gen siatna nam li tawh a kipelh kuamah om lo hi hang. Siatna nam li tawh a kipelh kuamah om lo hi hang. Tua ahih manin tuni in ah nang le kei in ah i nuntakna ah tha i lak khop ding a tawpna kong piak nopna, tha kong piak nopna. Lungdamna Johan 16, 17 kimah en le, tua sung tengah Jesu in ah nungzuite tungah a genna in ah bang hiam cih leh, nungzuite na na dong, Topa, Pa hong lak in. Aw, nang tawh hih tanta kithuah a, bang hanga Pa hong lak in cihcih nai na hiam? Kei pen Pa sungah ka om a, Pa zong kei sungah om hi. Kei hong mute in ah Pa a mu khin zo ahi. Jesu i neih leh Jesu zong Pa sung om in, Pa zong Jesu sung. Pum khat, kei le Pa pum khat ka hi hi, ci. Tua mah bangin ah Korin laikhak en leuleu la bang na gen hiam? Kha Siangtho in ah tua Tapa Jesu sungah om hi, ci. Tua ciang Jesu in ah kei hong um mite sungah ka om hi, ci le. Pa Jesu sung om, Kha Siangtho Jesu sung om. Jesu in ah kei hong um mite sungah ka om hi, ci le. Matthai sung en leng, a hong suak ding Jesu pen Emmanuel. Emmanuel cih pen eite tawh Pasian hong omkhawm. Tua ahih man thuciam lui hun lai in ah Pa, Ta, Kha Siangtho pen kithuah khawm a, a sepkhop piansakna bang pen semkhawm hi. Tua ciang Pa min pua a sepna zong om in ah, Ta min pua a sepna zong om in ah, Kha Siangtho min pua a sepna om. Jesu bang pen vantungmi dan a a kilahna om ahi ve thuciam lui. Ahi zongin thuciam thak hun tak ciang eite tawh a hong omkhawm Emmanuel Pasian in ah koi sung om hiam cih leh eite sung om hi. Amen. Tua ahih manin mi mawkmawk hi lo hi. Mi mawkmawk hi lo hi. I sungah Jesu om hi. Jesu om hi. I sungah Jesu om hi. Jesu Honpa le Topa i san tak ciang Jesu mahmah i sungah om hi. Sawltak Paul in ah tua a paupau pen kei ka hi nawn kei, ka sungah om Jesu a nungta hi ci. Tua Jesu i neih tak ciangin ah Kha Siangtho tawh hong kiciamteh. Kha Siangtho Jesu sung om, Pa Jesu sung om. Tua Jesu pen amah um mite sungah om. Tua ahih manin ah thuciam thak hun tak ciangin ah, Pasian i geelna tangthu tak ciangin ah, thu um mi khat i sungah hong omkhawm Emmanuel Pasian i cih tua na nei. Tua ahih manin ah tun tu laitak bang Kawlgam ah sumkhek bang zah a, 6,000 val hi ven maw. Dollar 1 i man pen 6,000 le sam. Zingsang a kai nitak a kia suk maw. Tua pen i gentehna ka gen nopna. Dollar 1 i man tua zah hi. Lai Siangtho gen mah bangin ah mihingte man pen bang hiam cih van le lei, universe. Bang hiam cih leh van le lei, van le lei le hih leitung a om nate sanga a manpha zaw a, ama lim le mel sun a hong bawl mihingte, mihing khempeuh. Tua ahih manin pawlkhatte in ah thu um lote khawng, milim biate khawng, ahih kei leh migilo khawng, kumpi gilo piante khawng pen Pasian in ah a man a tawmsak ding dan kingaihsun. Pasian in ah a it lo ding dan a kingaihsun kha in ah, ei Pasian tate in ah i ut i nuam in ah kipau kha zanzan. Pasian tate hong it bangin ah a kibang a hong it hi lo. Thei le hang maw, leitunga makai kumpi gam sung a na hong kaisakte ahi zongin ah, thuak lah mahmah pawlkhatte nangawn i muh dan hong kilam dek, i ngaihsut dan hong kilam dek. Tua leh Jesu a neite leh a man bangzah hi tam? I sungah Jesu om ahih manin ah, Jesu a neite pen Jesu tawh a man kikim hi. Amen. Jesu tawh i man kikim lam pen kei bang Lai Siangtho simsim mah ve hang aw. Ahi a, Kha Siangtho i hong theisak zawh sawtna hi lo maw? Tua ahih manin ah, aw, kei Jesu tawh ka man kikim ta, ci-in ah. Kiphawk in, ciamteh ngingen hi leng, i lunglen khuaina, i dahna, i haksat laitakin ah, vai neng khat, ahih kei leh vaipi khat ahi phial zongin ah, i hih ngingau laitakin ah, hih thu in ah tha hong pia ding, hih thu in ah eite hong hehnem ding. Aw, kei mah om hi lo ta. Tu laitaka ka thawhkimna, tu laitaka ka haksatna, tu laitaka ka khuangaihna pen a bang ni kei hi cici mawk ding ka hiam? I sunga om Jesu in hong phawksak ding a, tua Jesu eite tawh hong omkhawm den ahihna tuni-in ah tha hong pia nuam ka hi hi. Tuni-in paliante innkuan ahi zongin ah, a dahkap kuamah peuh ahi zongin ah, pawlpi mi kuamah peuhmah tungah tha i lak khop ding in ah bang hiam? Nang le kei pen mi mawkmawk hi lo hi. I man pen teh thei lo. Jesu tawh i man kikim ahi. Jesu tawh i man kikim ahi. Mihing lam panin ah leitungah i nuntak sungin ah siatna pen automatic hong pai hi ve. Nial theih loh, nial theih loh. Tena i gen siatna nam li te a lulu hong suak le. Tuate pen ei a nawk den ding hiam? A nawk den ding hiam? I nawk laitakin ah thagum hatna, i thatang hatna tawh, thatang hatna tawh kihehnep ding khawng, thatang hatna tawh hoih ding khawng, thatang hatna khawng tawh gamtat hoih ding khawng, thatang hatna khawng tawh i mit ke kikep ding khawng, thatang hatna tawh i kam kikep ding khawng, thatang hatna tawh i hanciam khak leh leitungah i nuntak ei thei ve. Ahi zongin tua hehpihna sungah hanciamna le thasanna om hi cih pen tena Lai Siangtho tawh gen. Bang hang? Tua Jesu hong pai kik ding i ngak lai-in ah hih banga gamta ding, hih banga om ding cih pen Lai Siangtho in hong hilh ahi. Tua banga i om ding cih hong hilhna tungtawnin ah ma i nawt laitakin, aw, Topa hehpihna hang bek mah hi. Hehpihna mah khut let in nei. Hehpihna hang bek mah hi-in ah kei hih ciang a i thei ngei ci-in ah Pa Pasian hehpihna mah bulphuh tangtangte i hih ding. Sawltak Paul in ah ama naseppih a nau Titus tungah laikhakna tuni-in ah Topa kammal le nang le kei hong hopih ahih manin ah nang le kei in ah hih thu tawh tha la khawm ni ci-in ah kizawn nuam hi hang. Topa in mimal khat ciat thathak hong dim ta hen. Amen. Ei ve, lungdam kohna nei. Lungdam ung ei Topa, leitungah mihingte nong bawl a, lei tawh nong bawl, ka nak uah pu nong sang a, tuni-in Topa, Pa Pau Lian i sanggampa hi Topa. Hong nutsiatna huhau in Topa, a nak sunga hu na san, na lakna hangin Topa, hih mun sanah Topa, dah a kapte le Topa, pawlpi mi a kuamah khempeuh hehnep tutpihnate ah Topa, nangman hih ciang nong ompih manin tung lungdam thu hong puak ung. Homingte kihehnepna hi leh Topa, hih ciang hi. Nangma kammal tawh Topa kihehnem in Topa, nangma kammal tawh Topa kihehnem. Tulaitakah hong genkhia siapa muk le kam zangin Topa, nong pulaksak nop thute ka zak khit ban vuah Topa, nangman na tate hihte tawh Topa kihehnem zo din thupha hong piaksak lai ta in. Bek tham loin Topa, na kammal sungah Thessalonika masa lian 4na sungah na cih mah bangin, note khat le khat hih thu tawh na kihehnem zaw un cin, nong kamvaikhakna om mah bangin Topa, na kammal tungtawnah Topa kihehnem zo din, na tate tungah Topa hehnepna bukim hong buatsak ngiat ta in. Tu-in zong Topa, hunte a kipatna pan a lai tawp dong nangman nong gualzawhpih manin na tung lungdam thu hong puak ung. Tu-in zong Topa, inn lam zuan ding hi ung Topa, nangman ka tuan ding uh mawtawte zongin Topa, a hawl ding khut le khe ngaihsutnate thupha hong piaksak inla, inn lum lo lum ciat Topa zuan kimin, zan hunte ah Topa tawldam, ihmun nuamten Topa ihmu in Topa, ka bawlsa khuavak thakte ka maban ciat uh Topa ka zop kik theih nadingun le Topa nong zawhpihsate hang lungdam kong, Jesu min tawh hih thu teng khempeuh kong en kong biak uh Pa Pasian.